Las vas nawb, cov xab lab seb leej twg raug nyiaj npaum cas nyob hauv no na, ntawm no muaj ntawm 500 mus txog 100,000 na. Es yog neej nais ua kaj dab tsi hau li ntawd? Xyoo tshiab 2021 no ces ca ib qho kiv ca kas me me rau cov me nyuam yaus hauv tsev na. Faib ua khoom khuam seb leej twg ncaj daim 100,000 ces tus ntawd yog tus tau ntau na. No yog txog peb caug na. Qhib tso mas, ib tug qhib tas mas tau ib tug mas. Tev seb lawv tsis yog xiab ne. Lawv tsis na. Ob txhiab. Ob txhiab. Daim koj na, peb xav. Nej xub cov tiag. Tshuav ab koob xwb. Mus mas nqis saum ib los, muaj ib kab nqis saum ib los. Ntawm qhov, ntawm thiv tuag nram hav na no, ntawm qhov niag lub kab tw nkaus. Nqis kab saum los. Ua ib txhiab. Cov tsib cov ob tawm ntau kawg, muab txhav kawg, muab txhav kawg. Muab ab koob li. Muab daim nyiaj no nws mas nws thiaj qhuas mas nws thiaj tau. Daim koj, nqa kiag, nqa kiag. Tus loj ces lawv qhov ntau, tus me ces lawv qhov me thiab, qhov no yog ua kev cai kam lom zem ua si xwb na. Kwv me tshaj lawv 500, koj lawv 1000, lawv 2000, nej me phob lawv 5000, nej me me nej lawv 500. Puas yog? Lawv nyiaj lawm. No yog peb niam na, los cauj xab laj seb laiv dab tsi na. Qhov no muaj, yog tso nyiaj hauv na, muaj nyiaj 500 mus txog npaum 100,000. Saib yuav laiv daim li cas na. Ib daim xwb na. Qhib saib. Thov kom hmoov zoo na. Thov kom hmoov zoo na, daim loj daim ntau na. 1000 los 100,000? 1000. Thiab no, txiv saib. Kuv li. Lawv thiaj tias cov xab laj. Kuv laiv 500. Pliag mam rov qab coob ntxiv. Coob coob kom tag ntag hos. Vwj, koj tsis tso daim npais loj li vas? Tso tab sis nws muaj tib daim xwb. Tib daim xwb. Saib leej twg lawv mas thib neej na. Koj lawv tias tham lawv daim tsis paub. Tsis lawv, cov khub nws siab saib. Nub. Tab sis leej twg coob ua ntej mas muaj xiv dua. Kuv thiab no na. Ib pliag lawv coob lawm lawv ntej. Coob tuav cia tawm koj. Tsis puas. Paub tas. Tsis puas xwb. Hnub no tsis txhiaj. Tshiab heev li no tsis pub siv. Koj txhob txwm muaj nyiaj 1500 ntau heev mas. Saib na, tus hnub xav nws lawv dab tsi na. Paub tas tsis 5000 ces 500 tau. Yog 500. 500. Qhia saib. Mas, kuv tos rau koj tso. Thib no ces yog tus tsob khoom ua rau peb tsoom ntawd ho muab rau nws tsob saib nws muaj hmoo npaum li cas. Yog tias nws lab daim loj ces nws koom xwb na. Nws daim loj ces nws paub tas nws maim xwb na. Qheb saib. Lab daim tsi? Yog li no peb tseem ntseeg thiab, yog tias nws lab daim loj ces nws koom. Hnub no laib puas tsawg? 15 txhiab los? 22. Yog thauj koj? Txiv laib puas cas txiv? 5 txhiab. Tiag tiag mas laib thawj daim lawm, kuv xav lawm. Thawj daim lawm. Koj li mas laib 63 txhiab, 53 txhiab. Niam laib 53 txhiab. 500. Niam yog, niam thiab niam ob tug ntxhais lawv peb tug no yog cov tau ntau zog. Lawv nquag khawb qos heev na. Ces mam li rau tus nyab thiab. Saib los tus nyab laib 42500 na. Tab sis mas yog tias lawv cov ntawd tuaj ces cov no tsis yog nej li, lawv nqa tas, ntxawm tsis laib li os. Yog tias koj coob coob ces ib tug laib rau ib daim xwb. Li no xwb na cov phooj ywg na, muaj nyiaj 500 ib ob txhiab tso me me sawv daws li ua si kom lom zem heev, nws tsis yog ib pob no ntau na. Ces ua kom muaj dag muaj luag hmo no. Tag kis ces xiab ib ces yuav mus nrhiav peb caug lawm na. Los ntsib nej li no xwb na. Peb ces no no ces peb nte taws ntawm lub ntug rub no xwb.